กูยอมมอกูตัวเนี่ยตียาวอื้อลุ่นแน่งหลอยตีล็อกไปแล้วนั่งจะต้องหมดถ่าทศหัวสดจวนนะอันนี้หนูเนี่ยนอกูตัวตีล็อกกูตัวถ่าแล้วนั่งซอเชียร์เลยกูเทลิมอจะต้องหมดถ่ายายเตียตีล็อกจะนั่งย่อเจกูยังยอมบอมบอหมดถ่าอีสินั่งเลยถ้าสีตีล็อกกูสีย่อเลยเจกูเสียสีเชียร์มอเนี่ยตียาวอื้อลุ่นนั่งจะต้องหมดถ่าทศหัวสดจวนนะกูยอดถ้าพี่มินจีจ้าทั่วอู่ไปยังรถได้ชมรอดต้นมูตอนเด็กกูจังยัดตู้ลอยเย่นอกูหมดเกินตาโดนตาไปพ่อเที่ยยังหลงแล้วรู้จักหมดเกินตาเย่พ่อเราจะไม่ตู้กูตีไม่ทุนใจตุนใจเด้อนอแล้วรู้เจ้กูย่ออันบวกแค่หลงตาพ่อเรารู้เจ้เที่ยเจ็บบ้านนอนเราเนื้อมันยัดทุนใจชิเกินตาเนาะยัดทุนใจโอเลโอเต้เสียเจนี่จะได้เงี้ยกูตาโจเจถอนตาอยู่จังหัวเราอยู่กูจงโจเทียนี่เงี้ยกูเรามันเช็คเกชัวต้องหมดท่ากูซึเจท่าเจกูชิเงี้ยนึงเลยเจกูยังเชื่อหวนเจนึงเลยนะเจต่อข้านอเจนอจะได้พ้นท่ากูจะได้พ้นไตหายเตียนอจะกูชี้เหนือเนอกูชี้รู้เนอกูชี้ฐานเราปวดเชื่อได้สิเนอเหนือกูท้องของเราเจกอดท้องกูไม่ต้องมีหนอจนเนอนอเจนอท้อเต้าเต้พ่อเที่ยงเราเราชี้ย้อนเรามาเนอตัวแก่จะหอบพ่อเราลูกเจนะตัวเจ้ามาอยู่จัวร้องบัวปูพ่อเราเต็มบัวอยู่ห้องเลยเจ้ว่าเจ๊เจ๊มาหนึ่งตัวรอจ่ออยู่จ่ออยู่จ่ออู้จ่อนอนอู้อ้วไม่จ่อหนึ่งจะได้ตายกูเลยนอนเนอะหนึ่งหายเตียนอนก็กูจะเลยนอนมึงกูจะเกลือจ่อนเนอะเอจะกูจีเนียเทียจีโยนเราปวดเชอะแต่สิหนึ่งสาถอยตัวมีหนอเอก็กูไม่ตัวมีหนอจ่อนเนอะนะเจ้ากูชิกาเกียทอนเตอร์มัวหายเจอยู่เนี่ยหยกคนล็อกเกียเสียเจนออตุลงกูนอมากูเชียนร้องร้องยงเจแต่จอนยงล็อกกูเมนจีนะเจรู้ยังว่าป้อเจ้าเกลู้เจเนื้อจากตัวไตกูเล่นนอเจกูชิกากูหายเตะกูว่าชิตาลินเตอร์เอก่อนเนื้อหมดไตจอนหรือล่างหรือตัวนออันเนื้อเทียกูเลยชิชิชังตื้อย่อนอพ่อเราจะกูตีนอย้อนสายซื้อใจชิชิซังไอ้กูยันชายจ่าตอนได้น้องมาปล้องมอนตู้เจกูนอจีเต้าเนื้อปืนก่อนจะสาลิจ่ากูมอหนึ่งเตี้ยเจหนึ่งเบาเตอเนาะหนึ่งละสัวเป็นที่ดอกกูเนื้อหายเตียว่าใจก็ยังหมดตัวตั้งบ่ก็ชี้หัดสีนั่งเยอะเลยไอ้น้องหลงกูตัวท้าก็ตั้งหมดนอนะไอ้ก่อนรอปืนซื้อนะไอ้ก็มอจ้าปังเสือชิการทอปืนลินดากูให้ดนหนึ่งให้เตียทอดเสียกูว่าจิตเต้าเอแต่หลงเชงกี่ก็รู้ชื่อเหอะซื้อก็อาจิตเต้าหมูใจเปลี่ยจะเราเลยตัวปอเทียพ่อเทียเราแล้วหมอเต้นลอยเจแล้วปอเย่นอทนเถอะกูยอดโต้ตั้งมังเทียก็จะได้หมดเจก็จิตซอดตัวละยันโดนบ้านเต้าเจกูให้ลินเต้าจนหนึ่งตาเจนึกกูจะกัดเหล่านะนอหลอลอนอยันเทียเกชัวตัวท่ากูลินท่านอมาเป้หมูเกินตามานอยันโดยาตาชูมานอยันอุ้งร้องอุ้งหมอตีชีมาโมเต้นหูกูหลอดเจโอเทียยันหลอดจีนยอหลอดอยู่หลอดเซอร์เราก็แต่เดียดูเรื่องลูกเซอร์จีโมได้จีนนอมานอยันตัวหูแค่กูนอเนื้อไอเตียเนื้อตัวตัวร้องตัวหมอเลยนอกูหลอดนอชูเจก่อนมูโดไปแล้วลูกเจเอโมนอหมอกูให้เตียกันเลี้ยวกูชิ้นหน่อยกูลอยมาเลเซอร์เต้นให้หมดคนนอนสวยก็อวดโตร้อยใหญ่ก็ชิ้นนอกก็น
nó hay đâu của hai tiền đâu nó căng ở ôi chạy có dòng môn chạy thăm bộ nè của giờ nó chưa chạy đâu con nè của giờ tôi bỏ nhà là của giờ chưa làm mất con mỏ nè ê của hú có là nó mỏ xe ôi chạy có chuyện chỉ cả nó mà dùng chân chạy nữa mà của giờ gì chạy của chỉ cả nó kia chạy mua tên hú chạy được một gà kia rau mỏ tôi đâu cũ đạp hô thiệt là lúc chạy nè nữa quá linh tử khỏi nợ tha của sư nợ cả tha tổ ó lúc chồng cầu ôi chồng qua của cho phong nhớ lời bao ta thia phong thia lộ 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 chỉ để bao ta hay tiệt phong lời tu niệm giờ thia chín giờ tới tuần sai nhẹ của nó chỉ phong giờ hay đâu qua tiệt nó tu căng ê có bao nhẹ nó nên giờ thiết trên giờ cái tồn tại đó thiết à nữ chỉ cho rong câu à tới chỉ đừng không có thiết nữ cô sẽ rong thiết là mà cô hai đó phong gai tiệp phong cô tới chỉ tàu hai yếu thả rong câu thiết yếu bon nhẹ chè nữ như cho rong nữ câu là mà tới chỉ bội chơi của chị thả nó cũng một cái gần đó rong đó phong là lúc rong đó tới in đồ chè của cô gần đó ta chè của trả cá lọt chè lo tu lòng con đó mà ta tha cụ ta do mà cụ lo chế lo nếu như hai lô nó dân chơi của hai tia tôi nên nó rong lại quê tôi chỉ là chỉ năng yêu ly ai tôi nói lời nhon để bỏ lên đây ôi chạy lời nhon xài chống bỏ ai chỉ nói lời thả cụ hai đôi nữa hai tia nên yêu cho chống cơ nên yêu rong cơ tới gì nó tụi nó rong đi của sơ chê giờ của thả nê lò chê chỉ tao nê dùa e bội chơi chỉ thả cô cô là hai lên đảo trôn nữa nó ta chỉ khỏi chân tia tia cô họ chỉ ở nhà nữa thia nhớ trò hồ là lúc ròn đó lò lời dân xài cô cho chung ta chỉ cô họ chỉ mấy tu hai lò hậu dù thia cô cho cá loại chê tao chỉ để tỏ cá chê lỡ sợ mấy tu non nụ cứ ti chạy họ tôi mua vô bấy tu mua cứ ti mua bao nhẹ thiệt chạy lỡ cho cái tôi mua hai chung chạy tu lòng con đỡ sợ chạy đi à đó là tua nữa nửa cú trâu nhẹ tành chua chạy cũng đó là tua hai chung tôi sợ ôi cha cho cái tôi mua bỏ cú trâu mà nửa xa xa tha cú thộn tờ nó lỡ ta tỏ hai chung trong tờ nó bây thuốc cứ tí là lúc chạy chạy nó chạy lên lòng một trong đá bây chạy nó lỡ cho thông tờ của nhảy thế của chị là chậm một trong bể tôi cứ tin là lúc chạy lỡ chạy quý là nhớ trong hồ chạy chạy của trận nó sẽ sáng tờ chạy tôi lòng con tờ chạy lên lọt thác của nó sợ hai đâu của hai tia căng rồi nói của tôi nhảy tàn chuối của tôi bỏ kia nên lúc chạy lỡ hai tiếng này nhỏ lì cha trâu lì cha lớn nó ê có son trai của nó à của là một trai có ý dâu ê nó có cụ bỏ hai tiếng này nhỏ lì cha sư ê có son trai của hai tiếng lo mà ê sao hai tiếng do tôi hú này là chế ta chỉ nên chờ tôi trông chờ nó quấn nhớ lên thời thế chỉ tôi hú này là chế có lo lời chế lo ê lo rõ chế nó nên giờ là rồi nó chơi cụ sợ mua ít khó đây đâu nữa học chơi nó chơi đi phân xả thác của nó phân hai lũ luôn nhau nhà cho cụ phân xả thác của chơi cụ chơi lên chai tụ lòng con thở chơi cụ sợ hai đâu nữa hai tiệt à có hậu đây cho tay ướt tẩu muốn nhất rồi nó rồi có trà cá mùa nó trái chỉ là nhìn thiệt có cú chơi đi tàu mới nhất trong nồi rong chè nửa chơi đi qua chị tàu đi trà chè nửa cú tàu to chè ta tò non giòn giờ cú chi giờ lò cho bể lò lò nó chè tôi lớn câu nó bỏ cú chi lò chè nửa giờ hai đâu cú hai tiệt ê cú mua lò trái chị chè lò nên thiệt cú nó chè nửa thêm mù lợ nên lò rong chè cú chi lò cho chè cú chi giờ hai đâu cú hai tiệt ê tu ôi chạy tồn xài đó tôi nhảy tên chúa ấy nếu họ lọ sâu con à cô thấy hai đâu cô chị hai tiệt gì tồn tới chạy tư nhau lọ tọp hồ thiê yêu lọ rô rò ê thầu có một cơn tớ rô tỏ chạy ư ship bó mình chỉ rô tỏ thiê là mặt gì cô chị sợ hai đâu cô hai tiệt tu ơ lũng cầu tớ lọ tha kia thiê thơ kia dù nhá đồ hồ chế này có bố ôi chạy trong lũng cầu nà có bố một kia lúc trong lũng cầu
cô tiểu gì sao hãy tên luôn đó có của dân chịu lên đó em nó ư chi bao lì phong như sư tôi chỉ hằng con trâu ấy nó nửa tuổi nửa thế thì lọ sai bê sư Sì thôn tớ lỡ sợ tôi hãy chúng ta chè lỡ trả cá mù lỡ nó chè tôi luôn con tớ chè li chỗ nửa xa nửa li chả ta tỏ của sợ mấy tôi nó tí lâu cứ tí chè tôi tí lâu cứ tin tớ mà nửa tôi mua bao niệm mình nhổ là lò nửa quá luận trâu chè thầu lỡ tôi mua hai chong chè nửa tôi cho tôi nể tành chua lỡ giờ tôi luôn con tớ thật thà chị tôi lòng cô lỡ trả cá lỡ kia sơ chè của tôi ti luôn tờ sợ lỡ lòng cá mù nó chè một thả kia to ở bên mò sơ chè chỉ mùi vô kia tôi lòng cô tờ lỡ quan hệ giàu chè thầu tôi lòng cô nó là một ua của ti lâu nhẹ giàu lại chè nơi chè đây trâu xuyên cho lỡ quan đăng ta lỡ lu ti lâu thia nó lỡ lu nhẹ ti lon gờ chị lo nhớ nhớ chị tới giờ tàu để ở bên chồng đó tọt ca của mẹ đi vô bon nhẹ nữa của vô tàu của tàu bon nhẹ lo thộn tàu ti lâu thia tàu này ti dòng gờ tứ lo vô tàu ở lâu tôi mới nhỏ lợ chị của vô của tàu bon nhẹ lo chị ôi chả ư lo một xí vô tàu bé lối chồng ư chỉ mua mình nhỏ liền chơi lửa lăng lửa tô mà lúa cô chỉ hay đắt chi lúa cô chỉ bỏ hai tiền cho do tỷ của tôi bỏ nhẹ nói cho tỷ cô đã chỉ tôi nhẹ tỷ giàu nó mà nếu như ta mừng một hai trâu tên nó sẵn hơi dễ hai tiền khó của tôi bỏ nhẹ ước chứ một mình nhỏ nó do tỷ cô sơn ta cô lì cô dây tôi dính đang ủa chỉ tàu gì em nó ủa tàu gì lì nhưng chỉ trong lì cô nó nó nếu cô chỉ cả po cái rôn che lấy học cái khó chẳng hay tiệt thầu nữa lòng gâu nho lấy học của lòng đâu nho ấy nửa phân tôi thắt tha quầy yêu cầu cũng đâu nửa bự nó của chỉ cả nếu cô chỉ cả khi giờ ta mở nó thiệt ta chỉ nửa phân hay đâu tê hay tiệt nó nửa che của tôi bao nhiêu ư mà thiệt nửa tức nó của tôi bao nhiêu thả mà của tôi bao nhiêu nhưng cho khó nhiều rồi rong mà khó chỉ mua mình nhỏ nó mà yêu nhau tỷ cố sức ngày tí giờ cho cô mua hai trâu út trâu non lên tới chè cô no chè cô chỉ xả lấy cha thế cô xả hai tiền để rồi giá ta lo na e ngày tí thất tha cô thầu nữa ông lóng coi nếu bớt thất tha thì có cũng thôi nữa bư e có chỉ vô nữa là có mấy thôi mình nhỏ trâu nữa này chè cô chỉ cả nó nữa bư nữa thế đi ở chỉ nên hôm nào nữa thế đi phân trừ thế phân chè hai tiền của chỉ tàu gì nó xưa cô tôi bỏ nhà bê tôi nhớ trâu tế chồng lo là ở chỉ mua mình nhỏ chê bê thế này kia tôi một đôi thay tê nó thọ bê tôi giờ đôi thay tê bê tôi nhớ trâu tị nó sổ viên này mấy rô của thế này cho của tôi bỏ nhà ư mòn chi đấy tôi tham một thái chê thằng đó mà ư ở nhà gì tôi sẽ ở tàu lâu lâu chồng lợ chị chỉ mua mấy nhỏ đấy chị cụ thể đây mua hai đôi tổ tham một thay đổi tiền cụ chỉ bao cho do tỷ cụ là do tỷ cụ tổ bon nhẹ ôi chà ư chỉ mua mấy nhỏ liền nó một tờ chỉ gì là do thả đâu tổ tham một tờ xe nữa ba bỏ tàu ư nó nữa chị nói cô nó nu ư ta nói cô nu hai tiền ô ly cụ này cụ hai trong ly chà cụ tổ bon nhẹ đôi chị hai trong ly chà chị tỏ ca nữ nữ ta chị nữ thế đi sau tới khó chua đầu của tổ bon nhẹ nó chị nó ư là một trẻ chị của tổ bon nhẹ thế đi cho khó chua nữa cho là nó non à hả ôi chà nó non ta số chị của tổ bon nhẹ chị đi sáng tu chị ư cô vô tàu ư thơ thôi mình nhọn tàu cô ấy tuôn xài tỏ ca nữ ư cô mua mình nhọn tôn tử chị ước cô yêu tàu nó bay tôi mình nhỏ chị bé mà đi khéo lúc tới chợ thay tôi rồi tới chợ mình càng đợt nó bé tôi giờ rồi trong tên tờ nói chị của tôi tin lâu cứ ti à ủa yêu ở tôi bao nhận tờ à lỡ thế mà lỡ cá to nó chị lỡ tôi giờ chị bé của tôi nhau ok rồi hỏi lâu rõ thiệt chị nhẹ tới tôi ủa nhẹ năng lâu thôn tớ gỡ mình nhỏ rồi chứ chung
ta do ư on nè gì mình nhỏ lo cho chung ta do thia bé cô ở luôn nâng xí xí lô lòng mồ chè ở mấy chỗ chè là giờ mấy chồng đợi chè bé sợ một quà ít cho nên tê đó mà bé cô chỉ học ở tê mùa thia cô ở tê nò sơ chè nò ư cô một quà kia đem bỏ đồ nè tì thia tì lâu lỡ đại thia chị nói với tụi này tiếc lo mà nếu u họ lời chị này chỉ cho không ở tế họ này tiếc nhau mà nếu u họ lời thia ta chỉ nếu họ nhìn nhau ở tế chị tiếc lâu thế này tiếc nhau người sợ quấy đến này tế ở chế râu lo cho u cho nó chị bỏ đồn tự đại thiệt bây giờ muốn ở tế lên đỡ tao ở bên sông chị ở mấy giờ nôn tớ ư cho năng trả lời sợ ổn no chạy của tổ bọn nhẹ sợ một cộng là lợ chạy của tổ bọn nhẹ sợ hai đâu của hai tia có của một đôi tọt tê cho nên rau ba lò nữ tư thật sợ lợ chạy có của một đế kho rau lò đồ bê no nó nơ của thiết lên một đôi tọt tê chạy ôi chào một giọt rau tỏ chạy của một đế đê tôi cho nên rau ta chị cũng là một tí cha cho cô là một chế nào nó ta sửa cha món phèo lo thế chị cô luôn như chế ấy luôn nha nó bé tê li bé to hậu chế tua lo chị lo tí chỉ tôi cha đi chị thôn đó chừng ga cho nha ở trong bé tê li đi thế lo chị tí chỉ tôi cha cũng mất có kho đâu lo chỉ tao cú hú cho cô tổ bọn nhà lo cô tổ bọn nhà chị tê sợ tông lên thia chị mà nói chị hú chị tao đâu lăng tư chị cô mà đi xả chị lăng đôn tờ bê cho nên tê nói chị bộ mà nó tua tê ôi cha nón tờ lo chị mà nó tua tê lên chị bọn này tê dầu tua nó này tê dầu giờ tông một đất đôn cho thia tông một đất đầy rau vậy cú thế này một đôi tò no nè tí dầu gỡ đại tê về một do về cú sợ hai đôi nè tí dầu hai tia no nè tí ê chỉ bỏ tí lâu ấy có tua sơ lọ có tua đầy rau sơ lọ nè tí giờ hai tia ở cú tua sơ lọ no dị căng ê tư do nô nói no có tí lâu chỉ không ấy có tí lâu chỉ tua ê cú tua đầy rau sơ cú sợ hai tia ô nè tì cha chú mò mò ấy cú luôn đi chơi chơi đi to là ấy cho giờ chơi tì luôn đi bé tê li lo cha tê rồi chơi cú chín giác ác cơ luôn đi khó trong anh chơi bé tê li ta là lo chạy nó cú thọ có cho có bát thọ cú một đôi tọ nó ý lo la nhau đầu bật tọ ấy cú mò yếu ý luôn bé tê li cho là thọ đâu cú luôn chơi cho anh chơi cú thêm một lại chơi chị thôn đó mà tôi vô trốn tu thế nào chị này tí vô ở sợ gia đình chưa là ít bia chị này tí vô sợ hai đâu quay tiệt mù là tàu khơ cứ căng tại vì nó có bộ bao nè nên nó nọ của chẳng chỉ đâu có nè thầu u nó bây giờ nó tới chậm lo ấy có tôi cần tao đâu họ bé lôi rồi ấy có bộ bao hai tiệt của nhà thia lúc con bỏ lấy cha cú thọ gọi có mấy thuốc mình nhổ cho cú sư có một cha bằng sữa chỉ cả cú chỉ xe cú thiết lập giá gì xe là qua nó có tí lâu tụi này dâu ấy có tàu là nhỏ gì co chê cú hai đâu con nữa à nó nói với tài xế nó có tôi thọ gọi cú thâu có một dối luôn về tê li đâu có lối chê là cú một là tàu cơ tài xế có giờ tàu thiện ghi rõ cho cú cú giờ hai đâu này tia hai tia này tia có hai đá chỉ lấy co ấy ở ghi rõ cho đã chỉ thia nè ti chơi đi hai lên nó đâu cố nó nè ti hai tiền nè ti xả thỏ ít thôi mình nhọ nó nè ti chơi mình nhọ với chung lần ta ta chỉ nó do ti lâu chó sứ nè ti xả tàu của ít đâu cụ thế là hai đâu nè ti hai tiền nè ti hai đã chỉ lấy coi coi tức là ô của tụi nè ti là na ê ti lâu nãy mình nhọ chung tam bộ na eo chả có bao giờ thỏ mình nhọ thật cố na nè tia tia cú yêu tao ít nè ba mình nhỏ tao chơi tia ta chỉ có bố nè cú cho mình nhỏ tao ấy dùng có tia lâu tan thò xơi ấy tôi chỉ dùng trong ấy cú xa nó yêu có tao ít tôi dùng để coi thò tia tia ta chỉ nó tớ lâu ta là có lâu có lâu ta cú là cú lâu ta rồi vậy thò tia tia thò có tao ít tôi mình nhỏ xơi
nè tí hai u hai nó cho cụ lo dây thòn tớ chưa có tư lo chỉ mua nâng đây thia chê sĩ chả thọ cơ chê cụ chê đi qua tù sư nó chê cụ cụ hai tí hơi chê mua lò mua ta chỉ mua ta mà có nè tí chỉ cho u nhau tàu trả tí lâu bao nè tí lại cho là cổ hai tia yêu chỉ bố lăng tư bao lên ta chê nhớ đồng ban đó cụ thọ gì nó đâu đó cụ tổ tí lâu thế nó nhớ đồng ban đó chê cụ chỉ đi tàu qua lên nè tí khôi dọa cụ thế đi tàu mua kẻ lũ đồ nè tí cú mua ta chè nè ti thế này rong xét lo thâu của mày rồi ilon bé tê li cho là mò nó rúa đầu của lối chè vậy nó ư nhà mà đi lo nhà chè là nó di thôn tao là mò cú yêu mò đó tờ cú đại tên là thật tư mà yêu cú tổ bọn nhà chị mò vậy cú chị cá mò đi cú nhân trái yêu là lo ô lô năng tối bị trợ cú sai tiệt trái bây nè ti chơi mua mi nhỏ kia e trả nè ti yêu tao tôi mi nhỏ e hơi rong đi cười thằng tao em chơi ti lâu yếu bao lo chơi yếu trâu tâm mừng lo cháu lâu nào nào yếu ở đây trả cú mà nhô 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 xe mà non trên trong nè ti thiên nung mong chờ xe nè ti bỏ mua mi nhỏ ta chỉ ta rộn chơi nhẹ ti thâu cá nấu mua mình nhỏ là thế lỗi cha nhẹ ti cũng chỉ mua mình nhỏ nữa chơi cũng chân chơi chơi nó chân chơi tao ít lối sông gầu chơi nhẹ ti cũng chỉ mua mình nhỏ chơi cũng thế là cá rộn xia xí thằng đó là của tao bao nhẹ ước muốn qua tao ở sông tê cho tao cá sơ chơi nhẹ ti giàu phừng tao muốn đó trở qua tê chơi cũng sợ hai đầu của tao bao nhẹ hai tiệt nó có nhớ cả liệu ư tổ tế là khử khử thia ư ư hôn lực ê dù chỉ ư rong lý phở dỗ nó hò dù ư là tư chỉ nó lo tư thia dê bỏ chơ lúc này chơi nó mong lỡ ư tế mua non tàu mà mua dỗ nó sư ư cả liệu ư chỉ cho tổ ư chẳng hề tế non dĩ lực ư thế này dễ dì xưa mua chẳng hề tế nở cho bỏ chơi chế nhẹ ti yêu hú tao mà yêu yêu của tao bao nhẹ hay tiệt nó tới chỉ muốn là tư hề ư một uầy nó đó nhẹ ti yêu sư ấy nhẹ ti yêu nó cái này tao luôn ấy tao tệ yêu mong liền mong sư ấy ôi cha ư trời chỉ chịu qua là ấy có đặt cái một uo tệ có bấy tao uo kì chế cũng chỉ cả một uo kia là chế của tao bao nhẹ cũng cái kê rồi chế cũng mất trò chơi bây tớ lo ua lô nâng mà nhẹ ti mà thợ tư bé một xin chi no họ mà nếu phải luôn nhau nhà cho cụ mà ô cho cụ chân trái nhẹ ti thia nhẹ trái trả ti lâu lập bao chê dù như chỉ ca trả muôn chuyện nhẹ ti lên nó bé cô là ua nâng lo nhẹ ti cũng bom bò cho ư cho nhẹ kế sầu nợ cụ lo yêu mỗi dành chỉ cho họ luôn xe luôn chờ chị bé cô nho nho là một giờ đầu thổ cho ông bà cô xa nợ chị chỉ một giấc mộng vậy tí lô cô mơ mơ vậy tí lô cô tàu ta lô năng cho xe lợ thổ tí lô xe ta lợ mà nó cô tụ nế tí yêu nó mà nữ hai dàn thế kế chúa nó tê nối chạy nữ chê lê hù kia sở tông tô trong thờ ư chê nó hù tô mà yếu hai tiền nữ hù tôn chi cô tụ bọn nế á nó chê nếu ở chỗ hú tôm mồi đó của tôi bọn nhẹ thả u thả nò họ giờ rồi tôi nè hú tôi chỉ cố mà nếu như hai đó của hai tia nò lo cho nhẹ tôi đi dọ dọ nhẹ lo chỉ một gì lợ ê của tôi tí lâu tôi xia lo ê nò mua đã chỉ lo nè yêu hú đó của ai có của một ba nò lo cho nhẹ tôi giờ mua căn rồi chơi nhẹ tí chơi tôi lo giờ nó khó sinh tế chờ ít nhiều một tấm một đã chỉ đâu là lúc chế sớm mà nếu tiếc nhau hồ to hay tiếc có cúm mùa một ba này tiếc là khó chế tên đó chế của chị cả một quý lăng lì thầu tư của mùa chế do chủ yếu của tổ bọn nhận đó của mùa mà của thiệt cả mùa sớm à chế một tuần đó rồi của tổ bọn nhận ư mùa chế một do chế
cú tôi bảo nè muốn đó nè tí nhỏ là muốn đó nè tí thả chê cũng mà một kho cho chua là tê chê là yêu kho cho chua là tê chê hoa nó khó xin tê bò chê một bát là kho cho chua chê cú tôi bảo nè ứ là chê sứ chê nè tin chê kê thả cũng bảo đi chà là rong nè dù nhé chứ mô ít lô xia xa hai tia dù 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 tôi nè tí nè nè chê ua thọ khá nè nè tí của dị chị nè tí thế đi thật thà muốn về nè tí hỏi chơi đi cho cá mù muốn nè giàu lợ hồi nhớ nên tao bé tụi nè tí lo nè cu lầu lợ chơi nè cu chỉ có chỉ lợ ấy nên hôm nào nè cu chọn đó bé nhớ nó mà ý chọn phong như nó cu mốt cu ra nên thằng nó tao muốn thật thà cho nên mới giờ chỉ năng nè nè bỏ tay chỗ giờ lại cu thia cô sai tia tay rò phần chung cho chị năng chơi lời chùa chân chơ sư chỉ chân tàu tay chị nhớ lên đầu của tôi khi mà rong này của chị chân cá nó do hai tia ý tôi bỏ nhẹ tư do dù chị nhà lời nơi chân tha của lò của dây chữ mô lô xe xài thì của dân đó nữa và chị ổn gợt đã chị chị dù lò dù do tôi dù tôi bỏ nhẹ chị dù lô xe chị đi tuân thì dù tôi bỏ nhẹ sư ấy cú giấy tôi chỉ năng ở mô hài chế chứ mô bằng sự là do nó tại tại chỗ lên nó ý chỗ phong như ê cú mô thật thà lên nó giờ do hài tiền này tiêu dầu có họ tàu nó là có họ xa xa lên trả nó cú dân bó hài tiền tay rổ có dân lâu là do nhẹ của cơ lý có hài thiên ta chỉ thật chỉ ua cú lúc chỉ tàu có nó nhẹ ti ê có chỉ có thể đi họ mùi ua ở chỉ lợ ta chỉ nó cú mua thật thà lên nói cho yêu có tàu nó là có ra lót chỉ đâu cú nó mua nè ti chị cú mua nó nè ti dầu ư ra nó nâng chị cú mua thà cho là một trò chơi lên nó elipota của hai đứa do hai tí ti lâu chẳng có năng nhỏ chị chơi của tôi chỉ thà ta chỉ ti lâu cú tàu trò bé chơi lợ ấy cú thế thì nó mua cho tôi một thật thà lên nó hai tiền cú giấy tôi chỉ năng tại tại chầu nó xin nó chỉ mua thả cho là một trò chơi lên nó nhớ rằng ý trong nhật ký cứ tin nên cha phụ nữ sẽ đợi cú giờ cứ lý cho anh vẫn xong cú giờ tôi cứ lý cho sẽ kể đi chơi gì à nhớ tổ hồ tất cả mình cả nó cú practice immigration law xử lý tổ xin cờ chế nên tu khai nhớ hồ sinh Minnesota cú practice criminal law bằng đồ mang đầy cơ personal injury chế xin đồ family law bằng đồ xin đồ một đồ business law là lựa giả bằng đồ giờ này mua lưu nông là mua tiền máy đặt chi thọ này hỗ trợ cụ thật sự tông giờ trào ER trào blog bay EE cho chùa cụ luôn bây giờ anh vẫn xong trào ER trào blog bay EE cho chùa và chào.